Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Yedi kün informatsion talil programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova, çalışam ve bu afta olıp keçken eñ müim ve eñ meraqlı adiseler aqqında bizim yayınımızdan tekrar köre bilesiñiz. Studiyamıznıñ musafiri Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek olacaq. Şimdi ise aftanıñ esas adiselerine keçemiz. Aprelniñ üçünde Peterburgda yüz bergen terakt bütün dünyanı ayaqqa köterdi. Bu merametsiz cinayetniñ eda eticisi belli oldı, teraktnıñ becerilmesinde Qırğızstannıñ 22 yaşlı Akbarjon Jalilov qabaatlana. Patlavdan soñ Tedqiqat komiteti aman cinaiy işni açtı. 25-ten ziyade zarar körgenleri belgilene. Bunen beraber, Orta Asiyanıñ sekiz vatandaşı da terrorist areketlerini becerilgeninde qabaatlanıp apske alındı. Tedqiqatnıñ fikrine köre, qabaatlanğanlar Orta Asiya sakinleriniñ diqqatını celp ettiler ve başlarını aylandırıp, Cebhat an-Nusra ve İslamskoye gosudarstvo terror teşkilâtlarına kirsettiler. Qırımnıñ merkezinde, Sankt-Peterburg şeerinde facia neticesinde elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. Sankt-Peterburgda yüz bergen patlav sebebinen bugün Qırımnıñ çeşit köşelerinde Vmeste protiv terrora adlı mitingler keçti. Aqmescitte de hatıra merasimi Qırım Cumhuriyet Devlet Şurası yanında ötkerildi. Mında akimiyet vekilleri, cemaat erbapları, milliy muhtariyetlerniñ reisleri, Aliy oquv yurtlarınıñ ocaları, studentleri ve aqmescitliler toplandı. Ondan ğayrı, hatıralı kontsert programması numayış etildi. Teşkilâtçılarnıñ aytqanına köre, bu telefler, bu telefler tek Sankt-Peterburgnıñ degil, olar bütün memleketke aittir. Мы против террора, против терроризма. Терроризм не имеет национальности, он не имеет вероисповедания. Это чума 21 века. Мы ее должны совместно, едины, мы ее можем только искоренить. SSRde nam qazanğan sport ustası, idmancı, birinci qırımtatar olimpik çempionı Rustem Kazakov ayta ki, terrorizm bu facialı bir şey. Qırımlılar terrorğa qarşılıq köstereler ve bugün olar mında kelip, bunı tasdıqladılar. И я как спортсмен, как олимпийский чемпион, хотелось бы призвать, чтоб молодые ребята шли в спорт, чтобы они могли идти в мечети, которые пропагандируют честную и справедливую жизнь, какая она на самом деле должна быть. И вот благодаря и тренерам, благодаря нашим мулам, они объяснят, какая жизнь прекрасная, и ни в коем случае нельзя такие глупости делать. Aqmescitteki merasim hatıra tahtağa gül çemberlerniñ qoyulmasınen yekünlendi. Qayd etmek kerek ki, böyle kibi tedbirler Bağçasaraydaki Lenin meydanında, Orqapı köylerinde ve Aqyar şeerinde olıp keçti. Fadime Seytmamut, Ümer Mustafayev, Millet içün. Rusiye Federatsiya Devlet Dumanıñ üçünci oquluvında Rusiye grajdanlığını sadeleştirilgen nizamda alıp olacaqları aqqında qanun qabul etildi. Akimiyet qanunına binaen sürgün etilgen grajdanlar İçki işler nazirligi, prokuratura ya da mahkeme ile berilgen reabilitatsiya aqqında vesiqanı alıp sadeleştirilgen nizamda Rusiyede vaqtınca yaşamağa izin yani vid na jitelstvo vesiqasını alıp olacaqlar. Qanun tarihiy adaletni saqlap qalmaq maqsadı ile yaratıldı. Qanunğa deñişmeliklerni kirsetken ve qol tutqan teşebbüsçilerden biri Rusiye Devlet Dumanıñ mebusı Ruslan Balbektir. Onıñ aytqanına köre, bu qanunnıñ qabul olunması bütün reabilitirlengenlerni memuriy quvulmadan qorçalap, ailelerniñ tolulığını saqlap qalacaq ve bütün vatandaşlarımıznı tarihiy ana toprağımızda birleştirecek. Uriye Ahmedova ailesi ile üç yıl devamında Sudaq şeerinde yaşay, amma alâ da onıñ grajdanlığı yoq. Ömür arqadaşı ekinci gruppa saqatı, nefaqa almay, balaları ise bedava tasil ve tibbiy yardımını elde etip olamaylar, işke kirmek de çareleri yoq. Qanunğa deñişmeler kirsetilgen haberini eşitken soñ Uriye hanım pek quvandı. Zakon, koneçno, vajen. Qanun, elbette, pek emiyetlidir. Tek bizim halqımızğa degil de, episi reabilitirlengen insanlar içün de kerekli. Menim ömür arqadaşım eki gruppa saqatı, 2013 seneden berli nefaqa alıp olamay. Qızlarım çalışmay, menim nefaqam bir şeyge yetmey. Sudaq şeeri milletlerara munasebetler boyunca bölüginiñ baş mütehassısı Ruslan Suleymanov Ahmedovlar ailesiniñ vaziyetini nezarette tuta. O qayd etti ki, qabul etilgen qanun ailege grajdanlıq meselesini qısqa müddet içinde çezmege imkân berer. Semya Ahmedovıh popala deystvitelno neprostuyu situatsiyu. Ahmedovlar ailesi qıyın vaziyette bulunalar, amma qanun qabul etildi. Biz ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtlarda grajdanlıq meselesi çezilir, içtimaiy tölevlernen qulunıp, nefaqa da berilir. Asibe Cemileva Özbekistandan Qırımğa 2014 senesi köçip keldi. Çoq insanlar kibi, o da grajdanlıq aluv meselesine rast keldi. Мы услышали Qanun qabul etildi dep haberdar oldıq. Bizim mebusımız Ruslan Balbek büyük iş yaptı. Biz pek quvandıq. Endi öz ana Vatanımızda yaşamaq imkânımız bar. Rusiye prezidenti bizim vaziyetimizni añladı. Biz oña çoq teşekkürler bildiremiz. Elmira Osmanovada Rusiye Federatsiya grajdanlığı yoq, şu sebepten öz evini resmiyleştirip olamay. 2013 seneden başlap beş balalı Elmira hanımda bu eñ esas sualdir. Bu mesele çezilir dep ümüt ete. Do konca mı nadeyались. Biz bu qanun qabul etilecek dep ümüt ete edik. Sergey Aksönovğa, Ruslan Balbekke biz teşekkürler bildiremiz. Pek çoq quvandıq. Endi bizim meselelerimiz çezilecek. Qabul etilgen qanun tek Qırım sakinleri grajdanlıq aluv meselesini degil de, öz ana Vatanına qaytmağa niyet etken insanlarnıñ meselesini çezmek yardım eter. Sultaniye Seytakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Enver bey, reabilitirilgen grajdanlar içün qolaylıştırılğan qanun aqta eşitken soñ pek quvandı, çünki bu vaqia onıñ içün arzu kibi edi. Onıñ ana-babası doğma bağçasaraylılar. Enver bey on yıl evelsi Uzbekistandan Qırımğa köçti. Evni öz küçnen şaraitsiz olsa da qurdı. Amma bu vatandaşımıznıñ eñ keskin probleması degil. Keçken sene o öz doquz yaşındaki Zeynep qızını mında ketirdi. Balasına grajdanlıq yapmaq içün çoq areketler yaptı, lâkin onıñ tırışqanları faydasız oldı. Pasport moy vse est, doçke dokumentı est, sdelali. Menim pasportım bar, qızımda vesiqalar bar, lâkin emigratsion vesiqasınıñ vaqıtı bite. Kene de sıñırnı keçmek kerek, lâkin endi paralar yoq. Keçken sene Zeynep Yalta şeerinde yerleşken mektepke qabul etildi. Lâkin bunıñnen problemalar çezilmedi. Grajdanlıq yoq ve şu sebepten bala bir yerde qayd etilmegen. Qız bir şeyge baqmadan qollarını tüşürmey. Sınıf reberi Nadejda Myasnikova bildirgenine köre, Zeynep merametli ve pek istidatlı qız. Po moyemu predmetu, v printsipe, ona material ona usvaivaet. Zeynep bilgilerni yahşı menimsey, sınıfta dostları çoq. Bundan ğayrı, o çeşit merasimlerde iştirak ete, qartlarnı saya. Zeynep kamera ögüne çıqmağa utana. Alçaq göñülli qızçıq köz yaşlarını tutıp olamadı. O, diger balalar kibi Vatanda yaşamağa ve Rusiye Federatsiyasınıñ grajdanı olmağa istey. Onıñ sınıfdaşları öz dostu içün pek quvanalar. Biz Zeynep ile dostmız. Biz onen mektepke yüremiz, oynaymız, o pek yahşı qızçıq. Bugünki künde Enver Abdurahmanov Rusiye Federatsiya Devlet Duma mebusına Ruslan Balbekniñ qabulına barıp, oña grajdanlıq aqta minnetdarlıq bildirmek istey. Enver bey öyle bir quvandı ki, atta 20 yıl devamında çalğan idaresini çıqarıp milliy qırımtatar yırını icra etti. Sabriye Halilâyeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Ürmetli seyirciler, biz programmamıznı devam etemiz ve grajdanlıq meselesi boyunca daa tafsilâtlı malümatnı siziñ diqqatıñızğa taqdim etmek içün biz studiyamızğa musafirni davet ettik. İşte, programmanıñ başından aytqanım kibi, bugün programmamıznıñ subetdeşi, Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek, tamam o, bu qanunnıñ müelliflerden birisi. Ruslan, Ruslan bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Руслан Бей, ровно неделю назад мы встречались с вами в этой студии, и вы говорили о том, что вот буквально через несколько дней, 5 апреля, уже будет принято окончательное решение вот по принятию а, данного законопроекта. А, этот день настал. 5 апреля в третьем чтении депутаты поддержали те поправки, вот, э, с автором которых были вы. И э, действительно стоит сказать, что это вот один из самых счастливых дней для всех реабилитированных. Да? Но э, тут же возникает вот такой вопрос. А, почему э, за 24 года ранее э, э, в решении этой проблемы не было проделано ни одного шага, хотя проблема была уже очень давно, и проблема очень серьезная. Тысячи наших соотечественников сколько вот мучились да, именно с этим вопросом. Не было какого-то механизма или проблема в чем-то другом? Почему именно сейчас нашлось вот решение этой проблемы? Левис, ну, во-первых, в Украине, как в государстве, отсутствовала напрочь государственная национальная политика. Это э, страна, которая э, руководствовалась одним э, подходом, это один язык, один народ, одна религия. То есть поэтому место для крымских татар, для остальных реабилитированных, конечно же, в политике государства Украины отсутствовало. Ну и плюс те, кто ретранслировал или были спикерами вот, из числа реабилитированных или, в частности, крымских татар, они, к сожалению, зачастую спекулировали национальным вопросом и паразитировали на крымско-татарском факторе. Потому что ну, все-таки важность для них было больше это протестные настроения, и э, если бы таковы бы отсутствовали, то не было бы возможности устраивать какие-то митинги, э, там, перекрытие дорог, э, участвуя в каких-то геополитических процессах, исходя из э, запросов э, из-за границы. И вы помните, что весь украинский период, крымско-татарский фактор использовался на тот момент против э, э государства Украины. То есть и э, вот э, сама политика э, деятелей э, крымско-татарских, политических, э, руководствовалась э, тем, что искали какие-то антагонизмы, э, вот, всегда были против, как в той истории, помните, а Баба-Яга против. В России это страна многонациональная, то есть даже вот исходя из парламента, я вам скажу, что там присутствует весь срез многообразия национально-культурного, поликонфессионального народа России. И э, национализм э, как таковой, вот с точки зрения э, и нормативно-правовых документов, э, это стратегия государственной национальной политики, и э, вот, создание ФАДАНа как структуры, которая занимается межнациональными, межконфессиональными отношениями, априори невозможно. То есть э, Россия – это исторически многонациональная, поликонфессиональная страна. После и в подтверждение, наверное, вот тех исторических событий, что после воссоединения Крыма с Российской Федерацией уже через месяц, 21 апреля, и приближается именно вот эта важная дата для всех реабилитированных, был издан указ президента Владимира Путина о мерах реабилитации репрессированных народов. То есть это вот та точка отсчета, которая вот продемонстрировала и самим реабилитированным, и всему миру, что Россия решает эти вопросы в правовом поле, есть федеральное законодательство, и, в принципе, вся нормативно-правовая база присутствует, которая позволяет вот, начать действительно этап возрождения на своей исторической родине. И мы сегодня можем четко сказать, что мы уже третий год вот будем праздновать 21 апреля День возрождения реабилитированных. И обратите внимание, что сама а, вот, национальная доктрина вот, крымских татар и всех реабилитированных изменилась. Да? И э, упор от э, даты всеобщей скорби э, вот, э, перенесся на дату, которая символизирует точку роста. Это день возрождения реабилитированных, потому что я считаю, что целый народ не может постоянно пребывать в состоянии социальной горячки. Нам нужно извлечь уроки из истории, уроки прошлого, дабы они не повторились в будущем, и укрепляться на своей исторической родине. Естественно, все вопросы, которые касаются и культурной реабилитации, и правовой, и социально-экономической, они сегодня должны реализовываться. И, естественно, основной вопрос – это сохранение идентичности, вот особенности своей культуры, языка, религии. То есть вот в России созданы все политико-правовые условия для того, чтобы мы вот на своей исторической родине сумели занять вот действительно достойное место. Вот. Что касается, каким образом удалось решить, ну, наверное, это первое и самое важное, это указ президента о мерах реабилитации репрессированных народов. Это колоссальная поддержка вот во всех вопросах главы республики Сергея Валерьевича Аксенова, это главы председателя Госсовета Владимира Андреевича Константинова. Конечно же, без командной работы вот всех, кто сегодня находится в органах власти, ну, не буду персонально перечислять, это действительно результат командной работы, которая сегодня вот первым таким важным результатом мы можем порадовать всех реабилитированных, да и всех крымчан. Основная работа, конечно же, при э, формировании э, вот, решения происходит э, в комитетах, работа во фракциях, это в кулуарах. Вот, непосредственно в парламенте, уже в стенах сессионного зала производится презентация тех решений, которые были достигнуты до этого. Поэтому могу сказать, что, в принципе, все фракции подтвердили наличие крымского консенсуса в крымской повестке, потому что во втором чтении, перед вторым чтением именно на комитете профильном по государственному строительству и законодательству Павел Владимирович Крашенинников, председатель комитета. Там присутствуют практически все представители всех фракций. Это один из самых больших комитетов, более 30 человек. И могу вам сказать, что очень символично было, что заседание по именно нашему вопросу происходило 16 марта, в день референдума. Вот, и мы получили поддержку всего комитета единогласно, не было никаких возражений. Вот, это работа перед уже третьим чтением в комитете, работа во фракции. И действительно хочу поблагодарить также и председателя Государственной Думы Российской Федерации Вячеслава Викторовича Володина, который очень хорошо знает и глубоко крымскую повестку. И вот э, те подходы, которые сегодня реализуются, они говорят о том, что э, сегодня и органы власти, и общество настроены на то, чтобы вот э, в нашем сообществе, вот в крымском, да, если мы говорим о крымской повестке, не было ни одного места для боли. Для этого нужно э, действительно э, вот, э, реализовать тот комплекс мер, который содержится в указе президента как направление, как основной посыл деятельности органов власти. И сообща с институтами гражданского общества мы приходим вот к таким результатам. Далее могу сказать, что в принципе после принятия данного закона по упрощенной процедуре получения гражданства и вида на жительство, согласно закону, в течение 5 дней он должен быть перенаправлен в Совет Федерации. Могу уже сегодня телезрителей обрадовать, что буквально на следующий день был уже в профильном комитете, в государ... это по комитете государственному строительству и законодательству Совета Федерации. Вот. На следующей неделе будет рассмотрен этот вопрос по сути и будет назначена дата рассмотрения уже в стенах Совета Федерации. На это, согласно процедуре, отводится 14 дней. Вот. Этот вопрос также находится под моим личным контролем и уверен, что мы в ближайшее время получим возможность рассмотреть этот закон в стенах Совета Федерации. Уверен, что Совет Федерации одобрит данный закон. И, естественно, в течение 10 дней закон должен попасть на согласование, на подпись президенту. Вот. И после этого можно сказать, что закон готов к опубликованию. И после опубликования считается, согласно российскому законодательству, закон вступил в силу. Руслан Бей, вот сейчас вы рассказываете, действительно вот проделана колоссальная работа, да? Говоря о значении этого закона, то это прежде всего возможность тысячи нашим соотечественникам вернуться на родину и полноценно стать гражданами вот нашей страны, да? И вот сейчас, буквально вот несколько дней, нас также вот спрашивают телезрители, что им делать дальше, вот после того, как закон вступит в силу. Какова дальнейшая процедура, что делать людям? Ну, во-первых, надо понимать, что органы ФМС занимаются, согласно административному регламенту, предоставлением государственных услуг. Сейчас на данный момент ФМС находится в качестве структурного подразделения в МВД, поэтому, естественно, обратиться в ФМС и, естественно, пользуясь законом по упрощенной процедуре, получить вид на жительство и в последующем гражданство Российской Федерации. То есть, поэтому наши соотечественники, реабилитированные, должны обратиться в ФМС для получения вот тех льгот, о которых мы с вами говорим. Обязательно на руках должна быть справка о реабилитации, правильно? Да, основным критерием вот, в самом законе, в принципе, заложено, да, то есть незаконно депортированные из Крымской ССР, подтверждение незаконности депортации является справка о реабилитации. Мы, когда разрабатывали таблицу поправок для согласования с парламентариями, как раз-таки и определили круг лиц, которые входят, на которых будет распространяться данный закон, действие данного закона. И что немаловажно, что вот, отработав вот все поправки максимально тщательно, мы постарались сделать так, чтобы максимально был широкий круг, то есть это ближайшие родственники самих незаконно депортированных с Крымской ССР, в круг ближайших родственников входят дети, входят брат, сестра, супруг, супруга. Вот. Также включили внуков. Это даст возможности по нисходящей линии при наличии справки о реабилитации у родителей либо у дедушек, бабушек получить гражданство, получить вид на жительство, то есть воспользоваться вот действием данного закона. Естественно, само историческое значение, наверное, ну, настолько велико, потому что за весь украинский период этот вопрос даже не обсуждался, а на самом деле мы сумели получить ключи от Родины. Да? То есть и те наши соотечественники, которые сегодня находятся еще в местах ссылки, высылки, могут на законных основаниях, пользуясь всеми преимуществами, воспользоваться получением гражданства по упрощенной процедуре. То есть мы также предусмотрели в данном законе отсутствие ну, необходимости подтверждения выхода из гражданства у уполномоченного органа той страны, гражданином которого человек являлся, отталкивались в первую очередь от тех вот неразрешенных проблем, которые у нас накопились за 24 года. Вы знаете, что у нас 5-6 тысяч соотечественников, которые еще с 90-х годов, возвращаясь в Крым, имея гражданство Узбекистана, Таджикистана, Казахстана, уже на сегодняшний момент являются лицами без гражданства, имея такой правовой статус, конечно же, не имеют возможности пользоваться социальными преимуществами, социальными льготами, социальными благами. Поэтому вот первая ступень, которая направлена на то, чтобы придать им правовой статус, который будет выражаться в виде получения вида на жительство, даст возможности пользоваться всеми правами гражданина, кроме политических. Ну и уже следующий шаг получения гражданства Российской Федерации будет давать возможность участвовать в избирательной кампании, в выборах, самим выдвигаться, баллотироваться. Поэтому важный исторический шаг, поэтому хочу поздравить всех наших соотечественников, реабилитированных, с тем, что вот, смогут воссоединиться семьи, смогут наконец-то вернуться наши соотечественники, которые находятся в Узбекистане, Казахстане, Таджикистане, и стать гражданами Российской Федерации, вернуться к своему историческому, к своим историческим истокам. Вот. И хочу также напомнить, что в федеральном законодательстве есть такая норма, которая дает право всем реабилитированным возвращаться к местам исконного проживания. Что касается крымских татар, крымские татары являются автохтонным населением России, поэтому вопрос получения вида на жительство и гражданства – это первый сигнал, который показывает, что крымские татары для России являются своими, родными. Вот. И таким образом власть, государство продемонстрировало, что ну, для всех реабилитированных и для крымских татар в частности, добро пожаловать домой. Вот это то, что позволит нам действительно воссоединиться и собраться всем на своей исторической родине. Руслан Бей, ну вот было у нас два таких очень наболевших вопроса, да, две такие глобальные проблемы. Это вот получение гражданства и упрощенная процедура получения справок о реабилитации. Знаем, что в этом направлении работа активно ведется. Да? Ну вот расскажите, как сейчас обстоят дела? Да, действительно, после 5 октября, сразу же после того, как был избран депутатом Государственной Думы Российской Федерации, первый мой шаг был – это регистрация соответствующего законопроекта, который позволяет получить по упрощенной процедуре справку о реабилитации. На данный момент прошли все согласования. Мы сейчас ждем заключения правительства Российской Федерации. Я уверен, что до конца апреля мы уже будем его иметь для того, чтобы выйти на нулевое чтение, да, для того, чтобы уже по результату рассмотрения в профильном комитете рекомендовать Государственной Думе и Совету, это, Совету Думы включить в повестку для рассмотрения в первом чтении. То есть этот законопроект также находится под моим личным контролем и уверен, что в ближайшее время мы его примем, потому что даже и действия закона, который мы обсуждали по упрощенной процедуре получения гражданства, все-таки основным критерием является наличие справки о реабилитации, подтверждающей незаконность депортации с Крымской ССР. Вот, поэтому вот важный аспект, который, я уверен, что мы также реализуем до конца апреля. Мы также на это надеемся. Руслан Бей, çoq sağ oluñ, что посетили нашу студию. Еще раз также вас поздравляем с принятием вот закона о гражданстве. Sağ oluñ, всегда рады вас видеть. А мы продолжаем. Ürmetli seyirciler, bizim programmamız devam ete. Rusiye Federatsiya prezidenti Vladimir Putinniñ repressiyağa oğrağan halqlarnıñ reabilitatsiya aqta emiri imzalanğanından üç yıl olacaq. Bu sebepten cumhuriyetimizde bir sıra merasimler olıp keçecek. Olardan biri bu Kezlev ve Sudaq şeerleriniñ reyestrinde bulunğan insanlarnıñ öz topraq damartılarını alacağıdır. Bu aqta Nazirler Şurasında Milletlerara devlet komitetiniñ cumhuriyetimizniñ belediye vekillerinen körüşken vaqıt belli oldı. Tafsilâtlıca bizim nevbetteki levhamızda. Reabilitirlengen grajdanlarğa topraq damartalarınıñ ayırıluvı bu Qırım Cumhuriyet akimiyeti tarafından becerilgen müim meselelerden biri ola. Bu yılnıñ başında cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Devlet milletlerara komitetine, Mal-mülk munasebetleri nazirligine ve memuriyetlerniñ yolbaşçılarına reyestrde episi bulunğan insanlarğa yılnıñ soñunace topraq damartanen temin etmek aqta emirini imzaladı. Mart 31 künü Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde reabilitirlengen ve imtiyaz grajdanlarınıñ 726 insan topraq damartalarınıñ saibi oldı. Şimdiki vaqıtta topraq ayırıluvı boyunca işler alıp barıla, dep qayd etti Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov. Bundan ğayrı, o, reyestrde bulunğan episi insanlar qanun boyunca topraq damartalarnen temin olunacaqlar, dep itiraf etti. Сейчас мы полностью настраиваем работу с муниципальными образованиями. У нас очень хорошо поработал Евпатория. И в ближайшее время мы где-то порядка 240 участков уже получим по Евпатории. Дальше у нас, конечно, будет Симферопольский район, у нас будет Судак. Мы ждем результатов от города Симферополя и от Ялты. Поэтому с ними работа продолжается, и все, что необходимо сделать, конечно же, будет в любом случае сделано. Люди получат земельные участки. Aprelniñ 21-nde ise Kezlevde 241 insan ve Sudaq şeerinde 344 insan çoq beklenilgen topraq damartalarını elde etecekler. У нас на этой неделе мы будем выносить вопрос на заседание Общественной палаты по переименованию, по наименованию улиц, как, значит, ну, там уже произошла разбивка, теперь будет идти наименование улиц. И 21 апреля полностью все 241 человек, которые находятся в этом списке, будут, значит, будет произведена передача им земельных участков, уже конкретно с привязкой по местности. Всего возможно выделение 344 земельных участков. В соответствии с данной дорожной картой были разработаны и утверждены уже в настоящее время проекты межевания территории сел в границах населенных пунктов Морское и Веселое, и также Богатовка. Zaur Smirnov qayd etti ki, böyle neticeler belediyeler birlikte çalışqanını köstere ve Kezlev şeeri misal olaraq başqa rayonlarına örnek olsun diye yekünlendi. Şimdiki vaqıtta Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ emirine köre, bu seneniñ dekabr bir kününe qadar topraq damartalarınıñ ayırıluvı boyunca mesele soñuna yetmek kerek. Safiye Şukurova, Umer Mustafayev, Millet içün. Belli olğanı kibi, mayıs 18 künü halqımıznıñ tarihında silinmez qara ve facialı izni qaldırdı. Er yıl yarımadamıznıñ er bir köşesinde matem kününe bağışlanğan dua ve diger hatıra merasimleri ötkerilmekte. Bu afta da qırımtatarlarnıñ sürgünligine bağışlanğan matem tedbirleriniñ ötkerilmesine azırlıqlar endi başlandı. Bu sene cumhuriy seviyesinde kütleviy matem merasimi Süren stantsiyasında olıp keçecek. В районе строящегося мемориального комплекса Возрождения будет проходить мероприятие, посвященное депортации. И, конечно, в этот день мы рассчитываем на то, что все мероприятия также пройдут в городах и в районах Крыма, но основная. Основное мероприятие с участием руководства республики, с участием жителей Крыма, старейшин Крыма, религиозных деятелей пройдет на территории того мемориального комплекса, который сейчас строится и именуемый Возрождение на железнодорожной станции Сюрень. Qayd etmeli ki, mayısnıñ 18-ine qadar bu yerde memorial kompleksinde qurulayatqan bir qaç elementleri yekünlenecek. Это в первую очередь будет административное здание музея, сам музей, определенные элементы скульптурных композиций будут завершены. Также мы планируем, что уже к этому времени поднимутся каркасы стен, мечети и часовни. Cuma caminiñ qurucılığı bütün Qırım musulmanları içün müim diniy inşaattır. Bu afta Qırım musulmanlar diniy idareniñ vekilleri Cuma caminiñ qurucılıq yerini ziyaret ettiler. Olar qurucılıq işler ne derecede olğanını bildiler. Anda bizim mühbirimiz Safiye Şukurova da bulundı. Cuma cami ziyaret etilüviniñ ketişatında belli oldı ki, qurucılıq raatlıq künlerinde de toqtamay. Cuma cami Aqmescit suv anbarı rayonında şeerniñ cenübiy yükseliginde qurula. Leyha binaen Cuma cami eki qısımından ibaret olacaq. Bu esas bina ve içki azbar. Esas binanıñ qubbesi 28 metr yükseklikte olacaq. İçki azbarda ise kolonnada ve şadırvan qurulacaq. Cuma camide dört minare olacaq, er biriniñ yüksekligi 50 metr. Camide birden 4000 adam buluna bile. Namaz qılınğan zalda bir yarım biñ erkek ve 900 qadın sığa bilecek. Cuma caminiñ baş mimarı Emil Yunusov tarif ete ki, şimdiki vaqıtta iş levhasını, yani qurucılıq içün çizimlarnı ve Rusiye qanunlarına esaslanıp deñişüvlerniñ kirsetilmesi boyunca çalışmaqta. Bunen beraber mimar qurucılıq ve leyha çıqarıluv devamında peyda olğan qıyınlıqlar aqqında ikâye etti. Основные сложности были мечети таковы, что мы применяли к зданию 16 века традиционному современные технологии. Это и пожаротушение, это и прочие инженерные сети коммуникации. У нас полностью под всем подвальным этажом находятся, то есть под зданием мечети, под молельным залом, находится музей. Под внутренним двором будет находиться женский и мужской абдестхане. Для Крыма это будет мечеть номер один, конечно же. То есть это самая большая мечеть на 2500 человек. И тот факт, то, что мы видим, как она строится, и то, что мы причастны к этой истории, очень радует. Memuriy korpus tiklenilüvi ile bağlı olğan işler endi yekünlendi. Memuriy binanıñ üç qatı quruldı. Cami içün olqal qazıldı. Bu sene aprelniñ 21-inde caminiñ esas binası qurulıp başlanacağı planlaştırıla. Bu san tesadüfen seçilmedi. Üç yıl evelsi tamam şu künü reabilitatsiya aqta emir imzalanğan edi. Şimdi qurucılıq işlerinde tahminen 70 insan ve 15-ten ziyade tehnik nushaları çalışmaqta. Qırım musulmanlarınıñ müftisi Acı Emirali Ablayev bu obyekt Qırım musulmanları içün müim olğanını bildirdi ve bütün milletten qurucılıqnı alıp barğan insanlarğa teşekkürler bildirdi. Elbette ki, bugün böyle bir kelip baqayıq dedik, büyük Cuma camimizi. Allah razı olsun, elbette, bugün yapılan işlerden biz de hepimiz çoq memnunıq. Çünki milletimize, kelecege, buradaki insaniyete, bütün yaşayan hepimize güzel bir örnek ve kelecegimize bir barış içinde yaşamaq içün qurulan ve atılan bir temeldir. Bizi quvandıran, sevindiren tek budır. Eñ sevinç, eñ quvanç künlerimiz ve saatlarımız, daqiqalarımızdır diyecegim. Burada çalışanlar da, çalışanlardan Allah razı olsun ve yaptıranlardan hepsinden de Allah razı olsun. Büyük büyük teşekkürlerimizi bütün milletimizin adından, Müslümanlar ve herkesin adından ta padişaya qadar büyük teşekkürlerimizi bildireyik ki, sağ olsunlar deyik. Aqmescitte Cuma caminiñ açıluvı 2019 sene aprel ayında planlaştırıla. Yani Rusiye prezidenti ile reabilitatsiya aqta emir imzalanğanı 5 yıllığı olacağı vaqıtta. Safiye Şukurova, Umer Mustafayev, Millet içün. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi Saudiya Arabistanınıñ muqaddes Mekke ve Medina yerlerine acılıqqa barmaq içün vesiqalarnı qabul etip başladı. Bu sene musulmanlar içün eki tur programması işlep çıqarıldı. Vesiqalar Aqmescit şeeri Çehova soqağı 20 adresi boyunca qabul oluna. Tafsilâtlı malümat içün telefon, qoşma 7 978 09 08 202. Qırım müendislik pedagogika universitetinde İslâm dinimizge bağışlanğan konferentsiya ötkerildi. Üç muqaddes ayları devamında Tatarstandan kelgen musafir tarihiy ilimler namzeti, Rusiye İslâm aliy oquv yurtunıñ diniy intizamlar kafedrasınıñ dotsenti Said Hazrat Şagaviyev studentler içün keñ sürette esas olaraq İslâm dini özünde nasıl fikirni taşığanı aqta tarif etti. Eki kün devamında Qırımğa kelgen Tatarstannıñ vatandaşı, islâm dinimizniñ esas mütehassısı olaraq, musulmanlarnen ve başqa dinler vekillerinen körüşüvler keçire. Böyle kibi merasimler cemiyetke islâm dinimizniñ añlavlarını ve neni asılında dinimiz farz etken aqta añlamağa yardım ete. Bundan ğayrı, Said Hazrat Şagaviyev çoqusı musulmanlarını meraqlandırğan suallerine cevap berdi. Bunen beraber, islâm muabbetlik ve eyilik dini olğanını qayd etti. Есть более скромные цели, к которым должен стремиться мусульманин. И нет такого, чтобы мусульмане, чтобы у них была такая идеология, которая как раз у исламистов есть, что только они имеют право управлять миром, и что весь мир должен подчиняться им. То есть эта идеология, она очень знакома нам. Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ din tasili bölüginiñ reberi Ruslan Abdullayev Tatarstandan kelgen musafirnen beraber Qırımnıñ çeşit yaşında olğan çeşit zenaatlı ve çeşit din vekilleriniñ sakinlerinen körüşüvler teşkil ete. Böyle kibi merasimler dinimizniñ inceliklerini añlamaq ve Quranda yazılğan qaidelerni riayet etmek içün yardım ete, dey Ruslan Abdullayev. İslam является религией мира, является религией добра, призывает к взаимопомощи и взаимопониманию. Вот. Религия, которая ниспослана Всевышним, да, которая ниспослана Созидателем, она призывает созидать. И я думаю, что вот такие, такого рода мероприятия, они будут полезны для молодежи, не только для мусульман, но и для представителей других религий, для того, чтобы лучше понять и своего соседа, и лучше с ним жить и развиваться. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ içtimaiy terbiye işlerinden prorektorı Server Celâlov bu körüşüv talebeler içün faydalı olğanı aqta ayttı. Onıñ sözlerine köre, böyle kibi merasimler islâm dinimizni kerçekten olğan şekilde körmege yardım ete. Наши ребята, наши студенты, молодежь, которая понесет за собой эти знания, оно, они будут адаптированы к условиям, ну, к особенностям нашей крымской жизни, скажем так. Ну и в том числе станут людьми, которые, в общем-то, толерантно относятся к, ко всем религиям, в том числе принимают ислам в таком виде, в котором он действительно в котором он себя действительно склонен трактовать. Talebeler ise bu merasimni meraq ile ziyaret ettiler. Subetini diñlegen soñ, böyle kibi lektsiyalar doğru ruhiy terbiyesine tesir etkenini qayd ettiler. Лекция на самом деле очень понравилась, она была очень познавательной. Для тех, кто не знает ислам, кто не полностью углублен, были раскрыты мелкие детали, которые, например, мне позволили познать ислам еще больше, еще глубже. Например, я посмотрела ислам под другим углом. Если, если раньше у меня были какие-то другие убеждения, сейчас я посмотрела на человека, который имеет свое мнение и основывается на каких-то фактах, и это очень интересно. Теперь, то есть, ислам раскрылся для меня как новая страница. Bundan ğayrı Said Hazrat Şagaviyev yerli imamlarnen de körüşüvlerni keçirdi. Bugün ise Azov medresege de teşrif buyurdı. Feride Halikova, İbraim Ganiyev, Millet içün. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurası reisiniñ muavini Remzi İlyasov ve Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetleri ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet Şuranıñ reisi Edip Gafarov Borçoqraq qasabasında yerleşken 44 sanlı mektepni ziyaret ettiler. Mektep müdiri Eleonora Akimova mektepniñ közetici şurasını keñleştirmek suali ile muracaat etti. Bugünki künge Alime Abdenanovanıñ adını taşığan mektepniñ imaye şurası 13 insandan ibaret. Lâkin yaqın vaqıtlarda bu san eki kerege artacaq. Onıñ terkibine iş adamları, cemaat erbapları ve mesken-kommunal hocalıq ve medeniyet nazirliginiñ vekilleri kirecek. Bu yañılıq mektepte olğan çeşit problemalarnıñ çezilmesine yardım berecek. Birinci problem şimçik men böyle bir añladım, onı bir mektepni tapşırmağa, şahsiy yapmağa, mektepke, işte bu mektepke onı bermege, sobственность peredaçi, rusça böyle. Bu problemanıñ doğrusında men bilesem, çalıştılar, amma kerek derece çalışmadılar. Onı biz birinci problema olıp, işte, olaraq onı biz alamız ve onıñ üstünde çalışacamız. Bu, bu problemağa oşağan daa da bir-eki problemalar bar, SES probleması, Krımenergo probleması. O problemalar mektebniñ işte çalışmaqnen, başlamaqnen bağlı. Daa da ekinci bir qısımı bar, bu mektebin biz köz ögümizge tuta edik bir merkez etmege. Ve men men bellesem, işte, Şurasınıñ, işte, nasıl aytayım, küçü yeter, keter maddiy taraftan çezilmege, yo başqa bir sponsorlarnı qıdırmağa, yo devlet tarafından çezmege, men bellesem, çaresi olur. Bundan da ğayrı, Remzi İlyasov qayd etti ki, İmaye şurasınıñ tolu terkibi aprel 25 künü belgilenecek. Akimiyet vekilleriniñ aytqanına köre, Rusiye qaramanı Alime Abdennanovanıñ adını taşığan mektep maneviy-ahlâqiy çoq milletli yarımadamıznıñ merkezi olur. Qayd etmeli ki, mektep 20 yıl devamında qurula edi. Tasil yurtu 825 talebeni sığdıra bilecek. Bina 33 sınıftan ibaret olur. Fevral ayında ise birinci talebeler birinci sınıfqa barmaq içün arizalar tapşırdılar. Sabriye Halilâyeva, Ruslan Hahlov, Millet içün. Keçenleri Nikolayevskiy rayon şurasında yerli sakinler yerli idare etken obyektlerge dört mebuslarnı sayladılar. Saylavlarda yedi köyniñ sakinleri iştirak etti. Yañı saylanğan mebuslar arasında Kün-Tuvğan köyüniñ sakini Fatime Seytveliyeva da bar edi. Tafsilâtlıca bizim mühbirimiz Sabriye Halilâyeva bile. Nikolayevka köy şurasında saylav neticeleri belli oldı. Yedi köyniñ sakinleri 1800 insan olaraq öz reylerini 12 mebustan dörtüne berdiler. Kün-Tuvğan köyünde mebus olaraq qırımtatar qadını Fatime Seytveliyeva oldı. Oña öz reylerini 890 insan berdi. O, Nikolayevka köy şurasına kirgen köylerni abadanlaştırmaq vade etti. V Razdolye, naprimer, sele Razdolye, Yaqınlarda Razdolye köyünde 9 mayıs kününe qadar abideni abadanlaştırmağa planlaştıramız. Bundan da ğayrı, Teplovka ve diger köylerde yollarnıñ tamir işleri ve soqaqlarnıñ ışıq temin etilüvi közde tutula. Saylavlardan evel yerli sakinler video leyhalar vastasınen öz köydeşlerini içtimaiy-siyasiy areketlerde iştirak etmemege çağıra ediler. Bu videoda Nariman Celâl bütün halq adından qırımtatarlarnı saylavlarda iştirak etmemege çağıra. Большинство крымско-татарских активистов по-прежнему считает, что э, участвовать в выборах в Крыму какого-либо уровня является неправильным. Мы, как общественность, считаем, что э, добиваться решения местных проблем можно без э, непосредственного участия в выборах, а э, работая постоянно с местными властями как громада, требуя выполнения тех обязательств, которые депутаты берут на себя. Buña baqmadan, yerli sakinler böyle arizalarğa diqqat ayırmadılar. Saylavlarda iştirak etkenlerniñ sayısı büyük edi. Kün-Tuvğan köyüniñ sakini Elvira Emirova tarif etti ki, iç bir sefer saylavlarnı qaçırmay ve emin, er bir insannıñ reyinen regionnıñ kelecegi bağlı. Ya şçitаю. Menim fikirime köre, saylavlarda iştirak etmek kerek, er bir insan öz reyini bermeli. Bizim köyümizde aramızdan mebus olmaq kerektir, çünki mektep ve köyümiz inkişaf etmek kerek. Biz kelecegimiz aqqında tüşünemiz. Albert Matveyev saylav bölügine kelip, öz kandidatı içün reyini berdi. Onıñ fikrine köre, keçken senege köre, bu yıl sakinler faal iştirak eteler. Oçen otradno. Qırımtatar halqı da saylavlarda faal iştirak etti. Menim fikirime köre, bu pek müimdir. Menim çoq tanışlarım saylavlarğa keldi. Men bellesem, bu vaqia köyniñ ayatında büyük bir basamaqtır. Kün-Tuvğan köyüniñ sakinleri bildireler ki, saylav vastasınen insanlar öz noqtaiy nazarını ifade etmek olalar. Bir de bir mebusqa qol tutıp, regionnıñ kelecegini inkişaf eteyik, deyler. Qayd etmek kerek ki, bu yıl keçirilgen saylavlarda yaşlar da faal iştirak eteler. Eger olar öz reylerini bermeseler, saylanğan akimiyet tolu olmaz. Sabriye Halilâyeva, İbraim Ganiyev, Millet içün. Kezlev şeerindeki Yaşlıq qasabanıñ soqaqları qırımtatar medeniy erbaplarınıñ adlarını taşıycaq. Böyleliknen Kezlev şeeriniñ haritasında Riza Fazıl, Şakir Selim, Batır Çelebi adına ve diger soqaqlar peyda olacaq. Olarnıñ ekisi eki emiyetli tarihlarğa bağışlanacaq. Böyle qarar Kezlev şeer memuriyetiniñ baş muavini Elmar Mambetov şeer sakinleri ile körüşken vaqıt alındı. Bunen beraber, Yaşlıq qasabanıñ tafsilâtlı yer planlaştıruvı, topraq damartılarınıñ alınması ve müendis bağlarınıñ yerleşüvi kibi sualler de muzakere etildi. Bundan ğayrı, topraq damartılarınıñ ve olğan qurulavlarnıñ resmiyleştirüv mehanizmleri de közden keçirildi. Elmar Mambetov qayd etti ki, aprel ayınıñ soñuna qadar bu damartılarnıñ berilmesi planlaştırıla. Öz yolunı keçirmek, böyle adını Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov özü neşir etken kitapqa berdi. Kitapta Qırım baar vaqiaları aqta bildirile. Öz neşirinde o, müim daqqalarda qabul etken qararları aqqında tarif etti. Franko adına kitaphanesinde bu tarihiy neşirniñ taqdimnamesi olıp keçti, bu aqta Nariman Tarsinova tarif ete. Vladimir Konstantinov ayta ki, kitapnıñ ğayesi 2014 senesi peyda oldı. Öz kitabında müellif yarımadamıznıñ qaytarıluvı ile bağlı vaqia bir insannıñ adından kösterile. Şu cümleden insannıñ fikirleri ve dünya baqışı de tasvir etile. Tamam bu vaqialar kelecekte bizim yarımadamıznıñ yañı tarihiy saifeni belgiledi. Opisal to, что я видел как человек, вот не как даже должностное лицо, вот просто как человек, как я видел мир тот своими глазами в это время. Öz kitabında Vladimir Konstantinov qayd etti ki, Qırım Rusiyege tek Qırım sakinleriniñ qol tutuvı ve yardımı ile qaytıp keldi. Ne zaman Kyivdeki adiseler havflı neticelerge oğratır añlayışılı olğanda o öz sevdaşları ile barışıqlıq ve tınçlıq içün küreşti. Qırım sakinleri beraberlikte Şarqiy Ukraina olıp keçken vaqialar bizim cumhuriyetimizde tekrarlanmasın dep bütün küçüni berdiler. В Государственном Совете я лично увидел, что Украина идет к катастрофе. И неожиданно для нас, для всех, страны не будет. То есть это стало понятно. Но вот машинисту поезда, ему первому видно, к сожалению, в том, если, что, что идет катастрофа. А пассажиры последнего вагона этого могут не знать. Конечно, я организовывал, пытался, вернее, организовать контакты в Москве с высшими должностными лицами, встретиться, поговорить, посоветоваться. Но диалога не получалось. Как бы элита российская тоже была достаточно сильно разобщена. Наверх я не попал, потому что понятно, ну кто я такой, чтобы попасть там к президенту. Было понятно, что Россия не готова э, так быстро принимать решения. Вот этот миф о каком-то плане Кремля э, в этом, это совершенно чистой воды э, миф. Qırım baari vaqialarını Qırım ükümetiniñ spikeri Rusiye ve dünya tarihınıñ eñ müim vaqialardan biri kibi adlay. O qayd etti ki, er bir Qırım sakini bu vaqianı öz közlerinen kördi ve bu sebepten er bir vatandaşımız içün öz Qırım baari bar. Aqmescit rayonındaki Sarabuz qasabanıñ sakini Refize Veliyeva plastilinografiya boyunca ustadır. Onıñ ellerinde çeşit şeyler canlana. Refize hanım bir buçuq yıl devamında tolusınen plastilinografiya saasınıñ inceliklerini ögrendi. Qadın plastilin parçanı çeşit şekillerge çevire. Ve bu Refize Veliyevanıñ soñki istidadı degil. Bizim mühbirimiz Ayşe Şulakova acayip hanım ile tanış oldı. Eki yıl evelsi Refize Veliyeva torunına plastilinden işlemeler yapmağa yardım etkende, bu iş onı ciddiy şekilde meraqlandırıp, esas avesligi olacağı aqta tüşünip bile olamadı. Kün-künden ustanıñ kollektsiyasını plastilinografiya usulınıñ eserleri, çeşit çiçek çemberleri ve yemişler toldurıp başladı. Bu ameliy süslü sanaatınıñ ufqiy yani gorizontal üstünde barelyef resimlerniñ plastilin ile çezilgen yañı çeşitidir. Refize hanım revmatik poliartrit hastalığı ile çekişkenine baqmadan, o plastilinden nadir eserler yarata. S udovольствием, конечно, леплю. Plastilinden eserler yapqanda zevq alam, torunlarğa da kösterem, özüm begenem, oturıp işlemelerni yaratam. Refize Veliyeva, ayatsever, merametli ve istidatlı qadın. O, öz cazibesi ile insanlarnıñ diqqatını celp etip, olarğa güzel keyf bağışlay. Eserleriniñ çoqusını o tanışlarına ediye etti. Refize hanımnıñ kelini Lenziye, icadiy insan olaraq, vaqıtında anasınıñ istidatını körip oldı. Eserlerini bir kollektsiyağa toplap, olarğa podiumlar ve çerçivelerni yapmağa yardım etti. U sebâ na stranitsa v Odnoklassnikah. İnsanlar körsin dep, içtimaiy ağlarda onıñ eserlerini yerleştirdim. Vatandaşlarımız pek begendiler. Anam bu işte öz alemini taptı. İnsanlar adiy plastilinden bu kibi acayip eserlerniñ yaratıluvına şaşalar. Refize hanım özüni bahtlı insan dep saya, çünki qadınğa onıñ ömür arqadaşı, eki oğlusı ve dört torunı sevip qol tutalar. Kence oğlu onıñ istidatını miras olaraq menimsep, quyumcı oldı. Torunı Rustem tarif etti ki, o endi eki yıl devamında balçıqtan yapuv kurslarğa qatnay, bu yönelişke ona bitası ilhamlandırdı. Menya uvlekla lepka. Bitam plastilinden yapqan işlemeler meni ilhamlandırdı. Menim da avesim keldi, soñ ise men icadiy tögerekke yazıldım. Er saba adet üzre Refize qartananıñ Dilâra torunı onıñ elini alıp qucaqlay ve soñ ise raat göñlünen bala bağçağa kete. Men bitamnı pek sevem, çünki o maña dersler yapmağa yardım ete, mennen oynay, oğraşa. Bundan da ğayrı, o da meni pek seve. Refize hanım plastilin ile oğraşqanından ğayrı daa meraqlı şiirler yaza. Olarnıñ çoqusını torunlarına bağışladı. Keçenleri olardan bir qaçı Qırımnıñ bir de bir gazetasında neşir olundı. Aqşam yattım töşekke, kirmedi yuqu közge. O yaqqa, bu yaqqa aylandım, kene atılıp turdım. Ayaq-qollar ağırta, belim sızlap qıçırta. Ne olacaq menim alım, qaydan savlıq alayım? Ay, dedim öz başıma. Qalem aldım qoluma, bir-eki satır yazayım, qasevetim aytayım. Refize hanım ayta ki, istidatlı olmağan insan yoq, amma bu hususiyetni öz vaqıtına körmek kerek. Hoçetsa, ştob deti naşi Balalarımız istegen ve sevgen şeyler ile oğraşqanını isteyim. Ana-babalar balalarında ertece istidadını körsinler dep tileyim. Diqqatlı olsunlar. Kenceniñ istidatı kömülgen qalmasın ve inkişaf etsin. Ayşe Şulakova, Ruslan Hahlov, Millet içün. Bağçasarayda yerleşken Qoruv müzeyi 100 yılını toldurğanı sebebinden Qırımnıñ soñki Şahin Geray hannıñ on sekizinci asırnıñ yüzügi müzeyge qayttı. Dülberden dülber ve meraqlı tarihnen bay olğan yüzükni bizim televizion taqımımız da kördi. Я считаю, что вещь должна находиться там, откуда она родом. 18 asırğa ait az kefiyetli altından yapılğan yüzük müzey fondlarına Voronej şeerinden keldi. Yüzükni müzeyge halqara gemmolog eksperti Yuriy Lapin ediye etti. O, Qırımnıñ hanınıñ yüzügi Voronej şeerine nasıl etip tüşkenini tarif etti. Шагингерей после отречения от престола был в почетную ссылку отправлен именно в Воронеж со своим двором. И ему необходима была женщина местная, которая бы ухаживала за его тремя женами. Слава богу, на то время еще был цел улус татарский от Золотой Орды, Червленый Яр, и женщину из этих служилых татар пригласили обслуживать его жен. Она настолько прекрасно справлялась со своими обязанностями, что в благодарность, покидая Воронеж и переезжая в Калугу, Шагин Гирей подарил ей это кольцо. Yuriy Lapinniñ sözlerine köre, ailede yüzük 1990 senelerine qadar saqlanıp qaldı. В преснопамятные 90-е ко мне на экспертизу пришли потомки, попросили оценить это кольцо. Я оценил его, очень удивился, сказал, вы знаете, у вас кольцо 18 века. Они не удивляются, да, мы знаем, это пра-пра-пра-прабабушкино, и рассказали мне всю эту легенду. При этом не уходят от меня. Я говорю, вам еще что-то нужно от меня? Нам нужны деньги. Я говорю, сколько? Ну, как вы оценили? Оценил я хорошо. Bu sene Bağçasaraydaki tarihiy medeniy müzey 100 yıllığını qayd etecek. Bağçasaray tarihiy medeniy müzey qoruvınıñ general müdiri Vadim Martınük qayd etkenine köre, müzey endi 143 biñden ziyade eksponatlarnı topladı. Olar bütün asırnı ve qırımtatarlarnıñ zengin medeniyetini taqdim ete. Любые артефакты, которые связаны с ханами, это, ну, это просто это можно назвать чудом. Кольцо будет радовать будущее поколение, и чем больше мы соберем и сбережем да, музейных предметов, тем надежнее мы перенесем эту культуру крымских татар будущим поколениям передадим. И на этой культуре будет воспитываться будущее поколение, на традиционном исламе. Yüzük kerçekten de 18 asırda yapılğanını ekspertiza neticelerini tasdıqlay. Quyum eşyası müzeyge ögrenmek içün yollanıldı. Soñra mütehassıslar eminlik ile ayttılar. Yüzük büyük müzey qıymetini taşıy. По всем характерным признакам, которые она имеет, тыльную полусферическую часть, прорезную штихельную ручную работу шинки, балканское золото, электрум, это 50% золота, 50% серебра. В то время эта территория находилась под Османской империей, и э, в Рило-Родопском массиве эти, этот металл добывался. И плюс еще индийские э, алмазы из Голконды, огранки роза. Они в Турцию поступали из Персии. Все это говорит о том, все эти характерные черты говорят о том, что это действительно 18 век, на что есть еще и заключение Государственного исторического музея из Москвы. Они подтверждают это. Müzey hadimleri ümüt eteler ki, müzeyniñ yubileyine qadar Qırım hanlığınıñ devrinen bağlı eşyalarnı bağışlanğanlarnıñ sayısı az olmaz. Olar qayd eteler ki, böyleliknen 18 asır ile bağlı sergini teşkil etmek mümkün olacaq. Lilâ Vecat, Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Millet içün. Sudaq stadionında Qızıltaş ve Sudaqlı Sugdiya taqımları arasında maç olıp keçti. Oyun nasıl keçti ve kim ğalip çıqtı, bunı bizim televizion taqımımız bile. Eki taqım içün bu oyun sınav kibi oldı, çünki futbol meydanı baqımsız edi. Yazda bu territoriya parkovka kibi işletile. Oñaytsız şaraitlerine baqmadan taqımlar yahşı oyun keçirdiler. Taymnıñ birinci daqqalarında Qızıltaş futbol qapularına Sugdiya taqımı gol urdı. Впервые как бы увидел такую полянку. Resmiy oyunlarda böyle meydannı birinci kere kördim. Bizim oyuncılarımız böyle şaraitlerge alışıq degil, amma buña baqmadan yahşı oynamağa tırışalar. Lâkin Qızıltaş taqımı bu taym devamında vaziyetni deñiştirdi ve raqipniñ qapularına eki gol urdı. Впервые. Birinci taym pek meraqlı keçti. Men er şeyni begendim. Qızıltaş taqımına qol tutmağa keldim. Sugdiya futbol taqımınıñ idmancısı Ruslan Mannapov qayd etti ki, oyun qattı ve meraqlı keçe. Играют аккуратно, но жестко. Да, ну, очень интересно. Tertipnen, amma qattı oyun keçe. Bütün oyun kerginliknen devam ete. Öz balaçıqlarımızğa da sport sevgi aşlaymız. Sport ile oğraşsınlar ve sağlam olsunlar. Qızıltaş futbol taqımınıñ ücümcisi Nikita Kalâyev tarif ete ki, bu tertipte birinci sefer oyun keçirdi. Buña baqmadan, o, gol urdı. Нам нужно в каждом матче. Er bir matçta biz ğalip çıqmaq kerekmiz ve yüksek ligağa irişmek kerek. Qıyın oyunğa baqmadan, ekinci taym devamında Qızıltaş raqipleriniñ qapularına daa eki gol urdı. Sugdeya taqımınıñ kapitanı Ruslan Abidov Qızıltaşnı ğalipnen hayırlap, qayd etti ki, oyun olğan hatalarnı da kösterdi. Поздравляю Кизилташ с победой. Qızıltaşnı hayırlayım, akemnen bir razı degilim, amma bu oyun, kelecek oyunlarda biz yahşı neticelerni kösterecekmiz. Qızıltaş dört, bir esapnen ğalebe qazandı. Bu taqımnıñ idmancısı Enver Seydametov bütün futbolcılarğa teşekkürler bildirip, qayd etti ki, yaramay meydanğa baqmadan, oyuncılar yahşı oyun keçirmege tırıştılar. Говорю, было тяжело, но навязали борьбу, и ребятам спасибо, то, что... Qıyın oldı, amma futbolcılar keldiler ve böyle meydanda yahşı neticelerni kösterdiler. Qızıltaş taqımınıñ nevbetteki matçı Skif futbol taqımınen Bağçasarayda keçirilecek. Sultaniye Seytakayeva, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bundan da ğayrı, bu afta Qızıltaş futbol taqımı üç oyun devamında on golnı urdı. Tamam böyle köstergiç taqımını üç oyun devamında ozğarıp kelmekte. Aprelniñ beşinde Bağçasarayda Qızıltaş futbol taqımı qattı ğalebeni Skif Rubin taqımınen oynağan matç devamında qazandı. Ve böyleliknen Yedi kün programması soñuna yetti. Siznen sağlıqlaşıp, eyi aqşamlar tileymiz. Qayğı ve keder qorantalarıñızğa iç olmasın. Evleriñizde daima uyğunlıq ve sevgi müiti üküm sürsün. Efirde körüşkence, sağlıqnen qalıñız.